ve dal ensiz kuyla mektesiz. Daire kesti tundu da atik kuposatana agazamaz orlada en azilinde doktor kirek yapozamız. Kavriz inga lunga! Nüüd pani küll sinna midagi eetrisse, mida ei olnud vist vaja. Gracias.
terve Eesti teeb limotkondis ärka, vaid korda teie majanduse värke. Ise suure skaari tagad tundub pole raha, miks metsas toote Marjujõest püüate te kala. Keha on sul ilus, seda paitaks Mr. Sand, kui riietel on siinlik kauplus second hand. Ei imestaks, kui söögiks orgi ainult katsas ja puhkis ta puhki peesin nüüd kõigest jalgratas. Nõrgaks jääd, rannamärksel on uus teha kuha ala viiki! Lüüne tehti kommentaar, raske on su elu, kui kõrval kustub kapistaar. Ja kõnagi sa külad kuld selles teemas, võtta maha Toomas Lahku Emajõeva teemas. Ta on ikka sinne mehe kallal, või nii pikalt. Kumba jalga sukkad, kaela säti külke, ava kleidi nõrgitas, paistab tekol tee. Siin räägid meis, kas tunned kirutuse nire. Sa pole miski ilmalunge vaid, kui otsi tire. Maadist välja ei läinud, ta tõi kolm korda läppima, mitte neli. Ma olen lambist peast. Ja ma sulle alla jääd, palun. Kuba vai viiti? Jah, jah. Võtta kohe ikka mõnus raulik siin. No uskumatu tõesti arvad, et su teemaks ongi räpp, kui on su rendro ajud loputanud ülitused räpp. Siis jube vinge, kui sul jalas vahel on upaulis, mis mu vanaema ka on noored, kui sul leierdatud buss. Kui juba lasta aias segi luksa, poleks oma tšikus, tõesti mõmisäli pointless leida mõnda raju klikki. Seal pole viis nurgat peale toppinud. Mida arvavad sellest lahingust, mentorid, selis? Ja mina olen märkas väga rahulik korda, sest seda on igavad ja mina temast peada eest korda, siis taimunud. Kas Inga oli? Ma olen siis Skyblussi kuulaja. Ah, sa ei ole seal. Ei ole, no, ta on retro siis. No, retro? Ah, Uno on ka kandini. Oi. Väga avandus, ma loodan, et leigat näitate välja. Aga mis sa olid Inga etastest? Inga oli fantastiline. Nõus, väga tubi Inga. Keega, kuidas see ei rahule? Mina ei väga rahule. Oma mehega.
aga see on ju homo vist tuli ka, et see vist tuleb meelde vist, jah? See teine vend või? Kuvik teab, kuidas nad asjad tegelikult siin majas käivad. Ja nüüd, palun, hinnang! Inga Lugjana! On ju veidri nende viisnurga, mis need igale pole topivad, näiteks see sama märk, mis tal kätte anti, sellele vaja ka sinna üles see viisnurg topida, no mis, no mis seos sellel on selle asjaga? Ja saasid. Võt, need saavad juba ovitvad olema.